Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ sāye varatiyā paṭhame yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyo riyo tate anaṅkaraṇe vigatupakilese mutu mutu bhūte kamaniye niye ṭhite aneyyacapate sattānaṃ cutūpapakaññāharaṇaṃ yacittaṃ abhininnānināmento abhininnānināmento Ime vata bhonto sattā kāyaduccaritena samaṇā samānagataṃ vacīduccaritena samaṇā samānagataṃ manoduccaritena samaṇā samānagataṃ ariyānaṃ upavāpavattaka micchādiṭṭhikammasamā na te kāyā sabbe sabbe petā paramaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinītakaṃ nikhīmaṃ upapannā ti. Ime vata bhonto sattā kāyasuccaritena samaṇā samānagataṃ vacīsuccaritena samaṇā samānagataṃ manosuccaritena samaṇā samānagataṃ ariyānaṃ anupavāpavattaka Sammādiṭṭhikā samādhiṭṭhikammasamāṭṭhānā te kāyā sabbe sabbe petā paramaraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upappannāti. Iti dibbena cakkhunā visuddhena atikkantā manussakena sattena phasitvā ca vāmā upasamane hīne paṇīte suvaṇṇe upapanne sugate duggate yathākammapakesate pajānītvā. Taṃsa yeva rattiyā paṭhame yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyo riyo tate anaṅkaraṇe vigatupakilese mutu mutu bhūte kamaniye niye citte aneya ca patte āsavakkhayāya kāyavipassanaṃ cittaṃ abhiṇhinaṃ abhiṇhinaṃ Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavaṃ bhavaṃ vanti, sambhavaṃ bhavaṃ. bhagavanti. Evamme tassa kevalassa dukkhakkhandhasamudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodha viññāṇanirodho viññāṇanirodha nāmarūpanirodho nāmarūpanirodha saḷāyatananirodho saḷāyatananirodha phassanirodha vedanānirodho vedanānirodha taṇhānirodho taṇhānirodha upādānanirodho upādānanirodha bhavanirodho bhavanirodha jātinirodho jātinirodha jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evamme tassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Sabbe vata hontu saṅkhārā aniccā, sabbe saṅkhārā dukkhā, sabbe saṅkhārā anattāti. Evaṃ punapunaṃ paccayākāracaraṇaṃ cittaṃ pubbakaṃ tilakkhānaṃ vippasannaṃ mahāvajirañāṇaṃ saṅkhātaṃ vippasannañāṇaṃ upadetu anulomañāṇaṃ pattuttā tadanantaraṃ vuttavijjāṇaṃ tadanantaraṃ sakkamarakkhapayāpattasetattaraṃ anāgāramimaggañāṇaṃ tadanantaraṃ anāgāramiphalanāṇaṃ tadanantaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti cattāri ariyasaccāni passituṃ abhijānituṃ. Punarevatīti lakkhaṇasaṅkhārārammaṇaṃ vippasannañāṇaṃ upadetu anulomañāṇaṃ pattuttā tadanantaraṃ vuttanañāṇaṃ tadanantaraṃ savāsanarūpalakkhappayāputthañca avijjāsayojanānaṃ niravasesapahānakaraṃ sabbaññutañāṇaṃ pattuṇaṃ arahantamaggañāṇaṃ tadanantaraṃ arahantaphalañāṇaṃ tadanantaraṃ sabbaññutañāṇaṃ saṅkhātaṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ pattu idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyaṃ idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ taṃ paṇidhaṃ, dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnaṃ idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Taṃ kho panidaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātaṃ idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti. Evaṃ teneva ti parivattena dvādasa kālesu visuddhena yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ saṅkhātena maggañāṇadaraṇena ceva paccavekkhaṇañāṇadaraṇena ca cattāri ariyasaccāni passitva abhijānitva buddho hotha sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Athāssa akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Evaṃ samaṇadassanaṃ udapādi so tato paraṃ tasmiṃ yeva bodhipallaṅke anekā jātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṅ gahaṃ. Gahakāraṃ Katiratto si Puṇṇagehaṃ nāgahasi sabbate phāsubhā bhagā gahakulataṃ visaṅkhātaṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti.